vai duello all'ultimo sangue tra veri cavalieri guarda come corre guarda sup bitches le castagne che volano I fotonici che fanno le scintille Gli apre il cranio Che cazzo Questo è il tuo cadavere di primo Mi servono le gambe No, avevo parato Ma perché? Passa attraverso lo scudo Lui infierisce sul mio cadavere Ormai è stanco Rimatch Cambia È stanco e recupera al limite E a me non parte il pari E a me non parte il pari Vai a fondo No Magari Sta grande schivata Ma dai Ma dai Madonna Ma dai No, ho sbagliato tanto Sì Sì Ho sbagliato tanto Le grandi parate Guarda il braccio Guarda come c'è cazzo Guarda Sei quella No Madonna L'ho dato le spalle Ma perché? Guardalo Guardalo Noi No Mezzo truccati Mezzo truccati Mezzo truccati No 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 Devo cambiarla Non Cambiarla No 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 Bastardo Te lo do io Larger Vieni qua! Vieni qua! Ehi, che qua! Ehi, che qua! Non mi ha cambiato l'arma! Nooo! Uh, cazzo! Perchè?! Ti ho preso? No! Che... che palla! Ehi, vabbè! Ehi, vabbè! Tagliagli la capoccia, va! Non prendere il sasso! Vieni qua! Oh, cazzo! Vieni qua! Vieni qua! Ti ammazza pugni! Pinocchio! Vieni qua! Non ti ammazza! Eh, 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 eh! Ma, manco per il cazzo! Ma, levati dai marroni! Nooo! Che cazzo! Glitch di merda! Glitch di merda! Vieni qua! Vieni qua! Aio! Non! Vieni qua! Vai! No! Perchè?! Ho parato! Ah! Però è il piede che... che clippa! Guarda come... Guarda come clippa la gamba! Tu sei fai... Fai jujitsu! A quanto pare! Ah, cazzo! Guarda! Gli sa fai male però! Ahah! Matti è bellissima quest'arma! Guarda, guarda come! Ahah! Io so fai male però! Guarda! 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 ho avuto la giacca duca e lo smembra